Sen de her daim böyle cesurdun. Korkut Bey ne edecek onu bekleyeceğiz. Hadi git şimdi. Her ne olursa olsun kimseye bir şey demeyesin. Vakti geldi artık Banu Çiçek. İnceldiği yerden kopacak. Koptuğunda da altında benden başkası kalsın istemem. Sana bir şey olmasına müsaade etmem ben. Bana bir şey olursa sancağı sen taşıyacaksın. Hepimizin okkanın altına girmesinin lüzumu yoktur. Git hadi. Hayırlısı neyse o olacaktır. Sen ne ettiğini zannedersin Ertuğrul? Ha? Böyle bir şeyi Gümüştekin'e nasıl dersin? Gümüştekin'i nasıl hainlikle, hırsızlıkla suçlarsın? Gün doğdu. Ne oluyor? Kardeşim Ertuğrul dilini bilemiş. Bilemiş ki vakti geldiğinde Gümüştekin'in kellesini kesmeye kalksın. Ertuğrul. Neler oluyor oğul? Mührü neden çalındığını bilirim ana. Gümüştekin mi dersin? Kardeşim, talimhanede onca Alp'in önünde Gümüştekin'in boynuna kılıç dayadı. Ana kılıç dayadı. Çalındığı gece mührün Sungur Tekin'de olduğunu sadece ikiniz biliyordunuz. Peki Gümüştekin mührü nereden biliyordu ki otağımıza girip çaldı? Emir Saadettin de biliyordu onu. Sen de mi aynı şeyi düşünürsün Sungur? Ha? Ertuğrul aynı şeyi mi düşünürsün? Gümüştekin gitti mührü çaldı. Emir Saadettin köpeğe verdi. O da gitti Tankut'a verdi, öyle mi? Evet, öyle. Allah'ım. Ya Rabbim sen aklıma mukayyet ol. Kardeşim, senin ispatın var mı? Delilin var mı? Sen sadece Gümüştekin'i değil, Saadettin Köpek Hazretlerini de itham edersin. Henüz elimde delil yok ağabey. Ama er ya da geç, o da olacak. O da olacak. O da olacak. Biz bunca acının çölünde kavrulurken kendime Gonca Gül gibi bir vaha buldum. Siz onu da mahvettiniz. Kardeşim farkında mısın? İtham ettiğiniz o adam benim karım olacak kızın babası. Bildiğim şeyler var ağabey. Kardeşim neymiş bu bildiğin şeyler? De hele. De biz de bilelim. Anama de, anam da bilsin. Ben diyeceğimi dedim. Diyeceğini demiş. Diyeceğini demiş. Nicedir düştüğüm bu sırlı haller benim canıma tak dedi kardeşim bilesin. Sadece senin değil Sungur'un da. Kimlerle düşüp kalktığını bilmem. Lakin kimlerle düşüp kalkıyorsan onlar seni bu hale getirdi bilesin.
Bundan böyle